Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Анай капиталэз мукет сямен сётъяны кутскозы. Федерал юрттэт борды элькунысь но солы уксё чакламын. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши школае пиналъёсыз выль автобусэн нулло. Техникаез выльдыны элькун чотын луиз. Ижкарысь школьникъёслы жуг-жагез нимаз люкамзы понна кар транспортын ветлыны проездной сётъялозы. Завьял ёросысь Италмасысь элькун лицейын пиналъёсты выль сямен дышетонэз эскеро очно-заочной амалъя. Туэ арысен нырысетӥ пинал вордэм семьяослы но анай капитал висъяськоз. Со сярысь ивортӥз Россия президент аслаз посланияз. Солэн быдӟалаез 466 сюрс манет. Кыкетӥ пинал понна со вӧзы 150 сюрс манет ватсаськоз на. Нош вуоно арын куинетӥ пинал но со бӧрсьы вордскем нылпиос понна семьяослы элькун юрттэт сётоз на. Кыӵе, вералоз Вероника Ваулина. Грах ёросысь Оксана Степанова нырысетӥзэ анай луыны дасяське. Нылаш повар-кондитерлы дышетске, али декретэ потӥз, тулыс нылпи ваёз. Со дырлы рос-прос дасяське, сюлмаське уго нырысетӥ пиналыз. Анай капитал басьтон сярысь ивор Оксанаез шумпоттытӥз. Мон туж шумпото, что материнский капитал сётозы, туж юрттоз со мыным в будущем. Корка но басьтыны в будущем юрттоз мыным. Уксё понна, конечно, кулэ ӧвӧл вордыны, нылпи ведь шумпоттэ со анайзэ-атайзэ. Мон ӧй тодо, то, что сыӵе закон потоз. Та арысен нырысетӥзэ пинал вордӥсь семьяос но анай капитал басьтозы. Нош кыкетӥ пинал понна сертификатлэн быдӟалаез будоз. Со сярысь вераз Россия азьмурт Федерал Собранилы вазиськоназ. При рождении второго ребёнка семья получит право на дополнительные 150 тысяч рублей к маткапиталу. То есть, если за первого ребёнка семья получит, то дальше при рождении второго ребёнка дополнительно 150 тысяч. Таким образом, за двух детей 616 617 рублей. И, естественно, эти цифры будут индексироваться. Тодады вайытом, анай капитал программа 2007-тӥ арысен ужа. Грах ёросын со дырысен 760 пала семьяос сертификатъёс басьтӥзы. Кылем арын 25 сертификат висъяськиз. Для получения материнского сертификата необходимо подойти либо в территориальный орган пенсионного фонда, можно в МФЦ подать заявление, либо через сайт Пенсионного фонда Российской Федерации в электронном виде. Для этого необходимо предоставить свидетельство о рождении, паспорт. В случае изменения фамилии мамой необходимо ещё предоставить свидетельство о браке. Куинетӥзэ но со бере вордӥськем пинал понна элькунын юрттэт чакламын, но со вуоно арысен луоз. Улон интыез умоятонлы 240 сюрс манетэз басьтыны луоз одӥг пол гинэ. Таӵе юрттэт басьтыны быгатозы элькунысь 300 котыр трос нылпиё семьяос. Элькун бюджетысь солы 75 миллион манет висъямын ини. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош студент семьяослы нылпи ваемзы понна Удмуртилэн бюджетаз 7 миллион манет висъязы. Со сярысь ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. 2019-тӥ арысен студент семьяослы тыронъёс 15 сюрс манетысен 100 сюрсозь йылӥзы. Коньдонэн юрттэтэз будэтыны быгатӥзы «Демография» йӧскалык проект улсын но Удмурт Элькунын нылпи ваем понна коньдонэн юрттэт сётон элькун ӵектосъя. Юрттэт сётӥське Удмуртиын улӥсь егит семьяослы гинэ. Соослэн огъя табышсы 19 298 манетлэсь ӧжыт ке. Туэ 100 сюрс манетэз басьтыны быгатозы 2019-тӥ ар пумын нылпизы вордскем понна басьтымтэос но. Студент семья коньдонзэ кутыны быгатэ ас мылкыдызъя. Трос нылпиё анай-атайёс дырызлэсь вазь пенсие потыны быгатозы. Россия Кун Думае сыӵе катӵектос вуэмын. Воргоронъёс 60 аресын пенсие потыны быгатозы ньыль но солэсь трос ас нылпиоссэс яке вордыны басьтэмъёссэс одӥг семьяен будэтэмзы понна, нош нылкышноос 55 аресысен. Удмуртиысь Кун Кенешысь депутатъёс но воргоронъёс понна дурбасьто. Та выллем катъёс демография югдурез тупатыны юрттысалзы, шуо соос. Асьме депутатъёс коньдон ужпумъёсты но лыдъяса-чотаса потӥзы. Озьы одӥг адямилэн пенсиезлэн ар ӵоже шоро-куспо быдӟалаез мийым 156 сюрс манет вал. Соин валче трос нылпиё атайёслы пенси тырыны араз 3,5 миллиард манет пала усьсал. Полициын ужасьёс Свято-Михайловской соборысь мудорез лушкам муртэз ӝегатӥзы. Учыр 21-тӥ толшоре луиз. Воргорон мудорез таласа поттыку сое черке лыктэмъёс ӝегатӥзы но мудорзэ басьтӥзы. Нош йыртэмась пегӟиз. Мудорлэн дуныз 190 сюрс манет лыдъяське. Йыруж лэсьтэм интые вуыса, полициын ужасьёс со вылысь чиньы-пытьыосты басьтӥзы. Экспертиза лушкаськисез шараяны юрттӥз. Со 45 аресъем Красногорск ёросын улӥсь, лушкаськемез понна азьвыл суд улэ кыскам мурт. Сое улон интыысьтыз кутӥзы. Та дыре воргорон изоляторе пытсамын. Учыръя уголовной уж ӝутамын. Туэ егит водительёс понна экзаменъёс выль сямен ортчозы. Ӵектос 1-тӥ коньывуонысен ужаны кутскоз. Автомашинаен ветлон удостоверение басьтыны табере шуггес луоз. Автодром но город люкетъёсты огазеялозы. Озьы эстакада, кожон, берытско но автодромысь мукет люкетъёс огшоры ульчаосы выжозы. Экзамен улонлы матэгес луыны кулэ, пусъё кун инспекторъёс. Ваньмыз со лэсьтӥське сюрес вылысь югдурез умоятон вылысь. Озьы али гинэ право басьтэм егитъёс Удмуртиын гинэ 136 авариен мугез луизы. 13 адями соос сэрен бырыны шедиз. Экзаменъёс секытгес луизы ке, вуоно водительёслэн быгатонлыксы но ӟечлыксы но ӝутӥськоз, оскыто ӧнерчиос. Таиз толэзьысен Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши школае пиналъёсыз выль автобусэн нулло. Соослы техниказэс выльдыны элькун чотын шуд усиз. Мукши школаен ӵош шаерысь 73 дышетсконниос автобусэн узырмизы на. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Пристегнуться кароно, озьы гинэ. Пристегиваться кароно, безопасность луэ озьы. Обязательно кароно. Нош кин уг чакла кышкыттэмлыкъя куронъёсты, сое автобусысь поттозы, шуо пиналъёс. Соин ик сюрес азьын вань нылпиос нырысь ик йӧэн думисько. Выль автобуслы дунъет сётӥсьёс но соос ик вал. Вужез сярысь, техника висъяське туала тӥрлыкъёсын. Азьвыл куд-ог оборудованиез водительёс асьсэос пуктылӥзы. Таяз нылпиосыз кышкыттэм нуллон понна ваньмыз чакламын ни. Только соослы малы ке ӧз яра. Подлокотникъёсыз тани кортлэсь лэсьтэмын. И соос уг вӧсясько. Соиз ӧз яра, и это, керттӥськонзы, думиськонзы тоже азьвыл ке тазьы гинэ вал. Али вот космонавтъёслэн кадь ик. Мукши школаысь азьвыл автобусы 10 ар пала пиналъёсыз школае нуллӥз. Та дыр ӵоже вужмыса сыномыны кутскиз. Салоназ шунытэз но воземысь дугдӥз. Забегаловысь отын, наверно, милям 14 кӧня ке километр луэ, вайоно луэ. Ну, тань нунал сын 100 километр пала автобус ортче, туж бадӟым пробегез, ну, соин со автобусмы вуж вал ини. Ну, кык вае тани маршрутэз кӧня ке 10 километр одну сторону. Нуналлы быдэ школае ньыль гуртъёсысь 40 пала пиналъёсты нулло. Выль дышетскон арысен соослы умоесь луонлыкъёс кылдӥзы. Табере нылпиос автобусэз дугдылон павильонын возьмало, липет улын зор-кот но кышкыт ӧвӧл. Лэсьтӥм остановочный павильон, сыӵе куронлыкъёс вань Чекер гуртамы. Пиналъёс, чтоб мед сылозы кытын ке, педлон медам сылэ ведь толшорын. Отчы павильон лэсьтӥм. Лэсьтэмын отын али разворотный площадка автобуслы, пе, мышлань тоже чигнаны уг яра пиналъёсын. Отӥ со сразу берытске, и тол быдсэ сузяно ещё, возёно на со площадкаез. Школае нуись маршрутъёсты возён сярысь сюлмаськонъёс ӵемысь толалтэ кылдо. Лымыяку сюресъёсты утялтыны поселениысь гуртъёсы ньыль техника потэ. Миым школа маршрутъёслэн кык люкетъёссы тупатэмын вал, огъя вить иськем сюресъёс ӵошкытатэмын. Туннэ татын пиналъёсты нуон-ваёнъя вань куронъёс чакласько. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарысь школьникъёслы жуг-жагез нимаз люкамзы понна кар транспортын толэзь ӵоже дунтэк ветлыны проездной сётъялозы. Сыӵе акци ялӥз улосвыл оператор. Та семьяын вань жуг-жагез нимаз карыса люкало, нылпиоссэс но дышетӥзы. Пизы «Экопроездной» акциын вормыны быгатоз. Вожвылъяськонэ нырысетӥысен 11-тӥ классозь пиналъёс пыриськыны быгато. Ас мылкыд каремзыя нылпи пӧртэм жуг-жаг сётыны быгатоз. 100 пластиклэсь ӟенелик, 70 пияла но 250 алюминий банкаос, 30 килограмм макулатура, яке ваньзэ пичиен люкаса, 40 кило. Соосты Камбарской ульчаысь экопунктэ ваёно луоз. Нырысетӥосэ экопроезднойёсты 16-тӥ тулыспалэ сётъялозы. Италмасысь элькун лицейын пиналъёсты выль сямен дышетонэз эскеро очно-заочной амалъя. Соя школае ветлытэк тодон-валан люканы, озьы ик ваньмон дырез тросгес кружокъёслы но секциослы висъяны луэ. Быгато-а воштыны дистанционной амалъя урокъёс огдышем сямен ортчись классъёсын дышетсконэз, милям адӟытонамы. Твоя задача сейчас внимательно прочитать задания и выполнить их на листочке. Кыкетӥ классысь пиналъёс очно-заочно амалъя дышетско. Италмасысь элькун лицейын соослэн али аттестацизы ортче. Выль сямен татын ужаны выль дышетскон арысен кутскизы. Элькунысь мукет школаосын тазьы уг ужало на, нокыӵе четвертьёстэк но триместръёстэк. Гуртазы лыдӟисько, гожъясько, вебинаръёс пыр тодон-валан люкало. Тазьы дышетскыса пиналъёс озьы ик аттестат басьтозы. Очно-заочной радлыкъя тодон-валан люкась нылпиос пӧлын вань витьлы но, куиньлы но дышетскисьёс. Оглом тазьы нырысетӥ классысен 11-тӥ классозь 62 пиналъёс дышетско. Нош вуоно дышетскон арлы анай-атайёслэсь 112 куриськонъёс вуизы ини. Это дети, которые действительно одарённые, хотели бы выстроить, занимаются спортом, занимаются музыкой, занимаются там, готовятся к олимпиадам. Есть дети, родители, которые путешествуют у нас по миру, но хотели бы получать образование, и они имеют прописку у нас в Удмуртии. Есть дети, которые, может быть, не очень успешны интеллектуально, но им некомфортно в школе. Очно-заочная форма обучения позволяет простроить индивидуальный темп освоения предметов. То есть в индивидуальном учебном плане можно предусмотреть обучение за один год сразу курса за 2 года. Дистанционно амалъя татын дышетско сӧсыр пиналъёс но. Урокъёссы ортчо котькуд нунал, но огдышем радъя ӧвӧл, мукет сямен. Мы рассмотрели случаи, когда многозначное число заканчивается на нули, и рассмотрели случай деления такого числа. Татын дышетско пиналъёс, кудъёсыз инвалидъёс, соослэн возможностьёссы ограничены. Дышетско соос татын дистанционно Skype программаен. Дышето соосты талантливый дышетӥсьёс, кудъёсыз асьсэос малпасько пиналъёс сярысь. Лицей-интернатын дистанционной амалъя 60 сӧсыр пиналъёс дышетско. Соос ваньзы бӧрысь, школаез йылпумъяса, озьы ик вань мукет пиналъёс сямен вузъёсын яке техникумъёсын дышетсконзэс азьланьтозы. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нырысетӥ южтолэзьысен Госуслуги порталэ но тӧрлык ёзъёслэн сайтъёсазы интернет понна коньдон тырытэк но пыраны луоз. Адямиослы сыӵе луонлык сётыны ӵектӥз Владимир Путин Федерал Собранилы вазиськоназ. Соку адямиос ачиз герӟет интернет-трафик понна коньдон тыроно уз луэ, шуиз азьмурт. Нош Росстатысь ӧнерчиослэн верамзыя, со цифровой переписез ортчытонэз капчиятоз. Адямиос лыдъян-гожтон бамъёсты онлайн амалэн гожтыны быгатозы. Тодады вайытом, коньывуонэ калык пӧлын юалляськон ортчоз. Улон интыосты ветлӥсь ӧнерчиос планшетъёсын волозы. Озьы ик переписья участокъёсы вазиськыны луоз. Со пӧлын МФЦ-ос. Нырысьсэ переписьлэн юанъёсызлы валэктонъёсты Госуслуги сайтын сётыны луоз. Нош нырысетӥ тулыспалозь школаез йылпумъямъёс быръем экзаменъёссы сярысь куриськон гожтыны кулэ. Дыр трос ӧвӧл ни. Туэ выпускникъёс кылем арын кадь ик одно математика но ӟуч кылъя ЕГЭ сётозы, мукетъёссэ мылкыдзыя быръёзы. Кылем арын, кылсярысь, тужгес но трос обществознание, биология, кунгож сьӧр кыл но физика тодметъёс быръемын вал. Азьвыл аръёсы школаез йылпумъясьёс но шоръёзо сётонъя учреждениосты быдтӥсьёс улон интызыя нош куриськон сётыны кулэ. Удмуртиын соослы 30 интыос радъямын. Со ёрос администрациысь дышетонъя управлениос. Куриськон гожтон понна сьӧрын луыны кулэ паспорт, школаез йылпумъям сярысь аттестат яке шор ӧнер дышетсконысь диплом. Удмуртиын пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивальлы дасяськон мынэ. Туэ со Ческыт выжыкыл ним улсын 1-тӥысен 8-тӥ тулыспалозь ортчоз. 24-тӥ толшорозь кутӥськомы ми куриськонъёс, заявкаос, Ижкарысь но, пӧртэм ёросъёсысь но, пӧртэм азбаръёсын сыӵе шудонъёс, удмурт калык шудонъёсын пӧртэм ужрадъёс ортчытон пумысен. Озьыен, 27-тӥ толшоре тодмо луозы ни сыӵе 10 площадкаос. Нош пельняньлы сӥзем фестивалез яркыт но тунсыко карон, соин тунсыкъяськытон сярысь сюлмаськиз суредась Василий Мустаев. Солэсь ужъёссэ адӟыны луоз ни интернет бамъёсысь. Ӝоген суредъёс Ижкарысь баннеръёс вылын но кылдозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.